Molweni mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu. Ndingatsho ndithi ngamathutyana nje angephi alindelekileyo kwiindawo ezikumntla-mpuma welizwe, kanti ke mahle kakhulu phaa kwiindawo ezisempuma koloni. Yabongoza ke mbukeli into buqaphele kaloku ezandudumo zimandla nezingahamba nomoya ubhudla ngamandla ongadala ke umonakalo kwiindawo ezikwimpuma yapha empuma koloni. Ngalo mathutyana angephi alindelekileyo nakwimimandla esentshona, kodwa ke ngomso sabona into yoba lithe rhwele ngamafu ubukhulu becala, kanti ke phaa kwimimandla esempuma zisathe gqolo kaloku zitsine zamvula ngomso phaa kwiindawo ezikumntla-mpuma welizwe, futhi ke mahle kakhulu amathuba emvula kwiindawo ezikumntla-mpuma waphaya empuma koloni. Masijonge ke into yoba wona amaqondo okutshisa asibeka phina. Ndingatsho ndithi kuthanda ukufudumala phantsi kulo lonke ilizwe. Amaqondo abetha phaya ko-22 e-Uppington, ngu-18 eSpringbok, ze ibe ngu-15 phaa eFredendal, kanti ke silindele u-13 degrees Celsius eSutherland. Phaa eRhafu silindele u-19 ngokunjalo naseKaladokhwe, kanti ke ngu-21 eSajonis ngokunjalo naphaya eThekwini, ngu-11 degrees Celsius phaya eBethlehem. Ngomso ke mbukeli silindele imozulu ethande ukufudumala kwiindawo ezininzi zelizwe. Sabona into bamaqondo abetha phaya ku-35 e-Uppington, ngu-32 eCalvinia, eSpringbok ngu-31, kanti ke naphaya eDiara ngulo 31 naseKomani, ze phaya koTsomo sabona into yoba noko nakhona lifudumele izulu. Amaqondo abetha phaya ko-32 eMthatha kamnandi mawethu.